ำหรับในช่วงต่อไปนี้นะคะทุกท่านคะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางวิทยากรค่ะที่จะขึ้นมาร่วมกันบรรยายกับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้กับคำว่า sustainable ในหลากหลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะและอีกทั้งนะคะกับการขับเคลื่อนของคำว่าความยั่งยืนในโลกของเราในปัจจุบันนี้นะคะมีอีกหลากหลายมิติและที่สำคัญค่ะมีในหลากหลายบทบาทด้วยซึ่งทุกท่านค่ะสามารถที่จะเริ่มเป็นส่วนหนึ่งกับคำว่ายั่งยืนกันได้และสามารถที่จะขยายแผ่วงกว้างไปสู่สังคมและไปสู่ระดับประเทศรวมทั้งไปสู่ในระดับนานาชาติอย่างที่ประเทศไทยของเราในปัจจุบันนี้นะคะหน่วยงานของทางภาครัฐบาลค่ะได้มีการเน้นย้ำรวมทั้งนะคะได้มีการให้ความรู้ต่างๆค่ะกับภาคของประชาชนรวมทั้งกับภาคของเยาวชนเกี่ยวกับคำว่ายั่งยืนและอีกทั้งค่ะกับ EP Net กับ Zero นะคะซึ่ง Net Zero เรามีภารกิจที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะลดการใช้คาร์บอนภายในปี 2050 ซึ่งก็อีกประมาณ 20 กว่าปีข้างหน้าต่อจากนี้วันนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมกับการจัดงานในครั้งนี้เราเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่อยากจะเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่เป็นแหล่งเรียนรู้ขนาดใหญ่เพื่อที่จะให้ภาคประชาชนให้ภาคเยาวชนจากสถาบันการศึกษาได้มาเรียนรู้และได้มาเตรียมความพร้อมกับวิธีแนวคิดแนวทางในการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้สังคมค่ะเป็นสังคมที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นสำหรับในประเทศไทยนะคะนอกจากหน่วยงานของทางภาครัฐบาลแล้วหน่วยงานของภาคเอกชนองค์กรภาคีเครือข่ายในหลากหลายภาคส่วนก็ให้ความสนใจและให้ความสำคัญค่ะของการลดการใช้คาร์บอนซึ่งในวันนี้นะคะก็จะได้มีกับทั้งหัวข้อทั้งแนวคิดวิธีการค่ะในองค์กรในแต่ละภาคีเครือข่ายด้วยว่าจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างและสามารถค่ะที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้นำการลดการใช้คาร์บอนมาเป็นคาร์บอนเครดิตและเพื่อที่จะทำให้นะคะประเทศไทยของเราหรือว่าแม้แต่ค่ะในระดับของนานาชาติสามารถที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ร่วมกันได้ด้วยถ้าวันนี้นะคะหลายๆท่านค่ะได้เจาะลึกถึงไปกับคำว่าลดการใช้คาร์บอนหรือว่าแม้แต่คำว่าคาร์บอนเครดิตวันนี้ค่ะองค์กรในระดับโลกหลากหลายบริษัทชั้นนำให้ความสนใจอย่างมากแล้วก็สามารถที่จะนำเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทให้กับประเทศได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะกับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเราได้ก้าวเข้ามาสู่ในปีที่ 4 ของการจัดงานและเพื่อที่อยากจะให้ประชาชนในทุกภาคส่วนวันนี้สามารถที่จะได้มารับรู้ไปพร้อมๆกันในแต่ละบูธกิจกรรมค่ะเราได้รับความร่วมมือจากองค์กรภาคีเครือข่ายในหลากหลายภาคส่วนที่ได้นำเอาแนวคิดวิธีการกับการลดการใช้คาร์บอนและเพื่อความยั่งยืนรวมทั้งนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนค่ะหรือว่าแม้แต่ในวันนี้ทุกท่านสามารถเริ่มได้จากตัวคนเองที่บ้านของคุณเริ่มง่ายๆค่ะจากการคัดแยกขยะจากการแยกขยะในแต่ละประเภทรวมทั้งนะคะกับการส่งเพื่อที่จะทำลายหรือว่าแม้แต่การรีไซเคิลอย่างถูกต้องและถูกวิธีก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ในระดับภาคประชาชนสามารถที่จะร่วมมือและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำกันได้นะคะสำหรับในหัวข้อต่อไปอีกสักครู่หนึ่งค่ะขออนุญาตเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์ว่าเรามีอุปกรณ์หูฟังเครื่องแปลภาษาให้กับทุกท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่บริเวณด้านข้างเวทีซ้ายมือของดิฉันทางด้านนี้หรือว่าขวามือของทุกท่านได้นะคะนำบัตรประชาชนเพื่อที่จะทำการรับกับอุปกรณ์แปลภาษาจากทางทีมงานเจ้าหน้าที่ค่ะเพื่อที่จะให้ทุกๆหัวข้อในการรับฟังการบรรยายค่ะจากวิทยากรสปีกเกอร์ชาวต่างชาติทุกท่านจะได้เข้าใจกันอย่างมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ย้ำกันด้วยว่าเรามีกับแอปพลิเคชันฟรีแอปพลิเคชัน Search ได้ค่ะผ่านทาง Play Store หรือว่า App Store Search คำว่า SXแอปพลิเคชันในทุกๆจบการบรรยายในแต่ละเซสชันจากทางเวทีของ Talk Stage หรือว่าแม้แต่จากบูธองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะสามารถค่ะที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ในการสแกน QR Code และสะสมคะแนนค่ะในทุกๆวันในช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาเราจะมีกับการหารายชื่อ
จากผู้ที่ได้มีการสะสมคะแนนกันมาตลอดทั้งวันนะคะจับรางวัล Lucky Dot ในช่วงเย็นนั่นเองค่ะโดยที่ทุกท่านไม่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่การจัดงานจนถึงช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาทีมเจ้าหน้าที่จะมีการติดต่อท่านกลับไปเพราะฉะนั้นแล้วนะคะกับคะแนนจะต้องมีการสะสมใหม่ในทุกๆวันค่ะสำหรับกิจกรรมบริเวณเวที Talk Stage แห่งนี้รวมทั้งกับกิจกรรมจากองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทุกท่านสามารถที่จะติดตามรายละเอียดข้อมูลอัปเดตตารางงานได้ง่ายๆผ่านทางในช่องทางโซเชียลแพลตฟอร์มกับ Facebook Fanpage ค่ะสำหรับ Facebook Fanpage นะคะท่านสามารถที่จะ search เป็นชื่องานได้เลยกับคำว่า SX Sustainability Expo 2023 ก็จะมีเป็นรายละเอียดรวมทั้งกับข้อมูลประชาสัมพันธ์ที่เราอยากจะให้ภาคประชาชนรวมทั้งให้ผู้ที่สนใจในทุกภาคส่วนนะคะได้มารับทราบเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่เราอัปเดตกันตลอดทุกๆวันแล้วก็ทั้งวันด้วยหรือว่าที่เว็บไซต์ค่ะก็สามารถที่จะ search เป็นชื่องานได้ด้วยหรืออีกหนึ่งช่องทางง่ายมากๆค่ะวันนี้ถ้าหากว่าเราได้เดินไปบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าออกเรามีกับโซนของ Directory Board อยู่ก็จะมีรายละเอียดของข้อมูลกิจกรรมตารางงานทางด้านบนเวที Talk Stage รวมทั้งกับภายในบริเวณพื้นที่การจัดงานทั้งหมดด้วยและในวันนี้นะคะอย่างที่ดิฉันได้มีการเกริ่นเอาไว้ว่าทุกท่านค่ะสามารถที่จะเริ่มต้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้โลกของเรามีความยั่งยืนและเริ่มต้นกับคำว่า sustainable ได้ด้วยตัวคุณเองสำหรับภายในพื้นที่การจัดงานค่ะเรามีกับโซนจุดคัดแยกขยะในแต่ละประเภทวันนี้คุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะจากการคัดแยกขยะทิ้งขยะให้ถูกถังทิ้งขยะให้ถูกที่ด้วยนะคะรวมทั้งค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เราจัดกันขึ้นเป็นประจำและในปีนี้ได้ก้าวมาสู่เป็นปีที่4ของการจัดงานค่ะจัดยาวกันไปจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะคะแล้วก็กิจกรรมด้านบนเวทีในวันนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยความรู้เนื้อหาสาระต่างๆมากมายค่ะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะก่อนที่เราจะส่งทุกท่านเข้าไปรับฟังกับการบรรยายในหัวข้อถัดไปเรามีเป็นอุปกรณ์แปลภาษานะคะซึ่งทุกท่านนะคะสามารถค่ะที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่กันได้ด้วย Right now, distinguished guests, for the next topic, I would like to move all of you to join with our next topic, and let's talk about exploring sustainability initiative from Japanese startup by Thai Japanese investment research instead. Right now, if all of you ready, so please give a big round for welcome with our first speaker. With the first one is Mr. Masashi Kawaguchi, Chief Marketing Officer, Polar Star Space on the set. So please welcome. And up next, distinguished guests. So please give a round of applause for welcome Mr. Amane Kimura, CEO Ajay Bio. Up next.Please give a round of applause for welcome Mr. Kazuki Sakamoto, Head of Regional Business Sakri. And in this topic part, I would like to send for this time the duty to our moderator, Mr. Kantathon Wannawasu, CEO on this is here. From the mediator, so let's join everyone.ครับโอเคどうぞお座りくださいはいนะครับここから日本語タイ語日本語また3言語わからなくなってしまうんですけどもすいませんよろしくお願いしますครับสวัสดีครับเดี๋ยวหลังจากนี้ขออนุญาตใช้ภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นสลับกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนที่สตาร์ทอัพจากญี่ปุ่น3บริษัทพรีเซนต์นะครับจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวคนนี้พูดแนะนำนะครับก่อนที่จะให้ทั้ง3บริษัทนะครับแนะนำวันนี้นะครับให้では最初にですちょっと簡単に今日の趣旨目的ご紹介させていただいた後に3社にプレゼントをいただきたいと思いますนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมมาจากโครงการนะครับที่ชื่อ TJI นะครับเราตั้งใจอยากจะทำงานนะครับที่ดึงญี่ปุ่นนะครับให้มันลงทุนในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมที่มาลงทุนในฐานะที่เป็นฐานการผลิตนะครับวันนี้เรามี3บริษัทญี่ปุ่นที่มีเทคโนโลยีอยากจะมาจับคู่นะครับ business matching กับทางบริษัทไทยนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของการที่พาญี่ปุ่นมาพรีเซนต์ในวันนี้นะครับはいではこちら今日の目的ですけれどもこちらのですね主催者の一社でありますチャンビル皆さんよくご存知のチャンビルですねの方とこのサステナビリティというテーマでインタビューさせてもらった時に実はこの大きなイベントをやるんだと
タイをリードする大手企業みんなたくさん出席するんだからガンさんどうですかと。でウェブサイト見たら日本の会社一社もなかったんですねこれは大手企業も中小もスタートアップにこれはまずいと思って、とりあえず僕やりますってこう言ってしまったがためにですねこの、今日のステージやるんですけれども、はい、ではこの後3社ですねこう登壇今こう説明いただいた後にまたパネルでですねいろいろ議論していきたいと思いますし、またさらにですねこの3社には個別マッチングもお手伝いしてましてですねぜひ後半の方でいろいろお話を聞かせていただければ幸いでございますนะครับงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ให้3บริษัทนะครับแนะนำเทคโนโลยีของเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากคุณคิมุระก่อนนะครับではあいうえアルファベット順でですねアルカルバイオの木村さんからよろしくお願いしますครับก็เดี๋ยวเชิญคุณคิมุระนะครับจากบริษัทอัลカバイオนะครับพรีเซนต์ก่อนนะครับではちょっと緑の方をしてもらっていいですかごめんなさいちょっと僕説明しちゃったはい OK どうぞはいこれ英語でしたっけ？英語ではいすいませんMy name is Amane. I'm the CEO of Alligator Bio. It's my great pleasure, be part of this Sustainable Expo 2023. Probably this is my 5th or 6th time visiting Bangkok, Thailand, and Thai food never, gets bored. I never get bored with Thai food, so I always happy to be here. Anyways, let me briefly talk about what we do as Alligator Bio. Alligator Bio is a clean tech company spun off from more than 20 years of scientific research at the University of Tokyo. What we do is basically we try to unlock the potential of microalgae and to be applied in different industries for better either products or solutions. So the problem that we are attacking is obviously sustainability. I don't know how many of you are aware of Earth Overshoot Day, but basically this is the date humanity exhausts natural resources that Earth can regenerate in 1 year. So in another word, we are consuming 1.7 times natural resources that Earth can regenerate in 1 year. So obviously we need to shift from consuming society to more sustainable society. So we believe that microalgae can play an important role. So our mission is cultivating algae's potential for a better future. What we do is basically we provide a technology platform for companies, and they can leverage our technology to apply microalgae into their product lines. I'll talk about that in detail later. But let me start talking about what's good about microalgae. So microalgae, the beauty of microalgae is that microalgae could consume, sequester carbon dioxide. Sorry, it's not working. Oh, okay. So that's the beauty. So in order to create carbon neutral or even a carbon negative society, microalgae could play an important role. And also microalgae needs water in the cultivation process, but not only the fresh water, but also microalgae could utilize seawater or like wastewater as well. So it could be used as upcycling wastewater coming out of your plant. And when we look into application side, microalgae can be applied in many different applications, starting from red biotech, which is like a functional ingredients for health products and also personal care products, and also green biotech, which means the food, feed additives, and lastly, white biotech, which is bioenergy and bioplastics. But having said that, there has been a bottleneck of in microalgae industry
because microalgae industry has not necessarily been successful scaling up the technology. The first bottleneck is immaturity in strain screening and development. When we say algae, actually there are more than 300,000 species existed in this planet. When we think about vegetables and fruits, there are only 800 species on this planet. So comparing two species, you can kind of sense that how diversified this microalgae industry is. But industry has only used 30 species only over the past 50 years or so. So we have not used 99.99% of microalgae existed in this earth. So, and also the second bottleneck is that there are probably around 130 companies which relates to the microalgae globally. And most of them, they focus on only single algae species, such as chlorella or eugulena or spirulina, those type of species. So even if they are successful of launching one single product, one single species cannot be necessarily applied into different applications. So that's how we do differently. We built a market in biofoundry model. So what we do is basically we select the right microalgae species for different applications with the necessary requirements and specifications. So this algae biofoundry platform basically provides one-stop R&D solution platform for clients to commercialize microalgae technology. And this platform consists of different technologies and know-how, which I will talk about in detail. But first of all, it starts from algae strain library. So again, as I said, other companies, they focus on one single species such as chlorella, eugulena, spirulina. But what we do is we have developed a strain library with more than 70 species and 500 strains so that we can choose the best microalgae strain that could fit with the certain requirements and specification. And also, of course, we have a patented cultivation technology. This photo image represents the uniqueness of technology. When people think about microalgae, probably people think about the green color, but actually we can control the color of microalgae. So this is exactly the color of a microalgae. So if we want to make a yellow color microalgae, we can make it. And also these different colors represent different components accumulated in microalgae. So for instance, red color microalgae has efficacy for antioxidant. So it can be used as a cosmetic product. And the yellow microalgae has an eye health efficacy. So we can kind of control the output application of the microalgae. And also the cultivation technology, well, I should say a methodology, there are many different ways. So we pick the right options, right methodology for our clients. And also we do the breeding technology. So similar to agriculture, when we need to maximize the productivity on microalgae, we apply breeding technology to maximize the productivity of microalgae strain. This is the kind of example of how the breeding can increase the productivity. On your left side, the original controlled strain has 1.0 growth rate, but applying mutation breeding, we have like a 20% increase in the growth rate. So combining those technology in one ongoing joint development project, we have developed
we have developed 3 times larger growth rates with certain target applications. So globally, other competitors, they have 100 milligrams per liter productivity, but we have developed more than 300 milligram per liter productivity. And this number is not like a champion data from lab scale. This number came from a pilot scale facility, so it's ready to be commercialized. So as a result, since our foundation of the company back in 2018, the number of the project has been increasing to 22 projects. Actually, the latest number is 24 projects that we have right now. And we have a joint development and also our in-house development business model we can talk about later. But obviously, you know, all of the joint development projects are confidential basis, so we cannot disclose the details. But one example is that we work with Kansai Denryoku, KEPCO, which is the second largest energy company in Japan. And we help them to develop microalgae-based carbon capture utilization technology, which will be commercialized around 2028. And also we have our own product development, which is the microalgae that has efficacy for anti-insomnia, anti-stress. This is exciting product. We commercialized this product in March in Japan through clinical channel, but we receive tremendous feedbacks from our consumers that although this is natural, this has efficacy to improve your sleep quality. So with those projects, we try to be Algae Biofoundry platform to be the #1 clean technology company. So we try to apply microalgae technology in different applications, different industry to create a more sustainable society. So thank you very much. はい、ありがとうございましたนะครับはい、では次、ポーラースタースペースからすみませんよろしくお願いしますนะครับลำดับต่อไปจากบริษัทโพลาร์สตาร์สเปซนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยมาแรปอัพแล้วก็สรุปเนื้อหากันอีกทีนะครับผมเนี่ยคุณคาบากุจิครับはいではよろしくお願いいたしますはい2回押していただけますかはい多分紹介スライドが出てどんどん送りで送ってもごめんなさいはいもっとです Should ご I めんなさい introduce? はい次ですもう一回教えてくださいはいで次がはいどうぞ First of all, I really appreciate and admire Mediator that they are trying to create a connection and a matching project between Japan companies and Thailand companies, and that will be very good challenge for all of us. And thank you. Let me read through my memo here so I can talk quickly. First of all, Takahiro Nakamura is CEO and founder of Polar Space. And after graduating from the Defense University in Japan, Nakamura was a very talented engineer at the Mitsubishi Group and contributed to develop a satellite and a variety of defense technology. And founded Polar Star Space in 2017. Spending 5 years of efforts, we are becoming one of the unique analysts of agriculture diseases thanks to hyperspectral sensor technologies. And this is one of the example showing the differences, the sensor taken by sensors, RGB camera, regular RGB camera, and a hyperspectral camera over the Hokkaido rice plantation. And obviously, there is something we can only see from hyperspectral camera rather than regular eyes or camera. And Takahiro is my best friend for last 20 years. So what we have done so far,
What we have done so far, we were first born from a university project, research project in Hokkaido University, northern part of Japan. And working together with several top professors, we have done numbers of projects, ground project in all over the world, from Japan and Philippines, United States, and Malaysia, Indonesia so far, and many countries using microsatellite and drones with hyperspectral sensor technologies. And Takahiro has also invented a very unique device, the world's first mobile spectral sensor device in 2019. And we have also several patent technologies, including a micro methodology of a hyperspectral sensor for flying device like a drone or microsatellite. And the combination of a microsatellite and drone and a mobile device, these are key solution component. And we also have many variety of awards and reviews, and including the we were selected one of the J startup companies, J startup venture companies from economic ministry in Japan. What we have learned so far is one is invisible diseases could be visible by learning from the leaves. And also identification of diseases worth a very high value. And also a mega plantation company. It's not easy to find in Japan, but there are so many large mega plantations in the ASEAN countries, including Thailand. Is very happy if their plantation asset value is visible. For instance, once a palm tree is infected by Ganoderma diseases, from roots, bottom part of a tree starts losing the ability to bring the water and nutrition up to top of a tree. And mushrooms are the most typical symptom of Gano infection. However, mushrooms only grow in a later stage of diseases. And it means it's too late to avoid from a pandemic. Even if we find mushrooms, it's too late. So today we all know a pandemic is a scary thing. So we want to avoid it. And so the most of the plantation operators need to identify early to middle stage before a pandemic starts, meaning before we find a mushroom. In 2022, gross revenue of all palm plantation of 3 countries, including Malaysia, Indonesia, and Thailand here, is about the 70 billion US dollars. And according to the Malaysia government, around 10% of the plantations are always damaged by Gano disease every single year. Both the government and the companies together, industry, have been spending times and money over the last 10 years, but no one has found the best solution, effective solution yet. And it is not easy because a disease is invisible in anyone. So we have to be able to make a good solution. It took 6 years for us to improve our original methodology, working closely together with the university professors, researchers, and company R&D, those teams in Malaysia. And we finally will be soon ready to announce of accurate identification of Ganoderma disease findings. Meantime, as we have been working several top companies, both Malaysia and in Indonesia so far, we have learned that there is a difficulty to collect enough information about plantation conditions, not only the disease identification, productivity, so many things. And one of our partners owns and manages over 300,000 hectares with probably more than 30 million trees spread out in nationwide Malaysia.
And how could they know all those conditions and productivities in that certain big plantations? So we are now started recommending to develop their industry-owned microsatellites and launch them together. So our challenge, a mega plantation owner needs a solution with the satellites and drones. So three things might be a key success. Learn from leaves. Learn from the tree leaf. We can learn so many things from one leaf. And use a satellite. And number three, minimize drone operator costs dramatically. Because even we try to replace the certain operation from classic methodology to new methodology to drone, we still need to hire so many expensive drone operators, and then we spend the same amount of money. And so we have to be able to reduce those costs. Perhaps all plantation companies believe a potential of drones. Counting trees, identifying diseases, fertilization, operation management, harvesting, so many things, logistics. Whatever they do with drones, they will eventually need to apply the solution all the estate areas. Otherwise, they will not be able to reduce workers. So we recommend strongly a combination of a microsatellite and automatic drone operation system solutions. And we will soon introduce our new platform service starting from Malaysia. So the last message from us is if you are looking for future agriculture business at Mega Plantation, please join us. Co-own satellite and a game-changing drone solution. And let's help our agriculture industry together. Thank you. ครับはいありがとうございましたขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผมはい Sawadee. Let me go a bit quickly because we are running out of time. So we are Saguri, and we are doing the service using the satellite data for the farmland. So first, about myself, I'm Kazuki. I'm head of regional business. And previously, I was working at United Nations, also JICA. So I was in the mission to support emerging countries. I was actually in Jakarta. So I'm happy to be back to Southeast Asia doing this job. So our company established in 2018, but in domestic business, we are working with government, especially Ministry of Agriculture, also local government. And we are backed by the SoftBank technology, and we are trying to improve the agricultural technology and productivity by converting the agricultural landing into digital. And globally, we are operating not only in Thailand, but we have a branch in India and Singapore, and we are doing business in Vietnam, Kenya, Brazil, Bangladesh. So we are going globally. And what we are doing is similar to Polestar. We are a satellite company, but we are not having satellite. We are purchasing satellite data and analyzing those data for the farmers. And what we do is, so we want to solve the issue about this fertilizer. Because of the Ukraine and Russia war, the price of the fertilizer has been increased. And if farmers want to know how much is the best amount of fertilizer, they have to actually send the soil to the laboratory. It's really cost a lot. So with our technology, we want to simplify this process in a cheaper way. So what we do is we provide application, and if farmer or agricultural company register the farmland, they can see the progress of the harvesting. Not only the NDVI, it's the progress of harvesting, we can actually detect the condition of the soil. For example, this is the amount of the total carbon in the soil.
Also, we can see like nitrogen, what's the pH. These are very important metric for farmers to decide how much fertilizer they're going to use. So this technology has been become possible because of our CTO. He is currently still working at the university in Japan, and this is his research method, and we are the company who is implementing his research into reality. So basically, with our technology, farmers can able to understand the soil condition immediately one day with $5 per hectare, which is much cheaper than conventional way of the soil analysis. So like you can see, we can see the gradation of the like total carbon, nitrogen, pH, CAC, and with that we can recommend how much is the optimum fertilizer amount farmer gonna use. And of the crop, we are not working for banana or sugar, palm oil, but we are working mainly for grain, such as rice, sugarcane, potato. Those are the crop we can analyze using our satellite data analysis. And if we reduce chemical fertilizer, it's of course good for farmers. They can reduce the cost, but also it's good for environment as well, because this fertilizer is emitting the N2O, which has a quite bad impact on climate change. So we are also trying to the climate issue by reducing the chemical fertilizer amount. And the scheme we are focusing on is the carbon credit. This is the scheme if the activity happened to reduce the CO2 emissions. That activity will be certified as the credit. And large corporates such as in EU or US or possibly Singapore, they want to purchase that credit to offset their carbon footprint to claim they are a net zero company. So we try to develop the project to reduce the CO2 emission, and we are bridging to sell to large companies who want to purchase the credit. So this is one-page summary what Sagri is doing. So we are trying to analyze the condition of the soil using the satellite data. Then we optimize the fertilizer amount. Then that reduction of the fertilizer will be beneficial for farmers. They can reduce the cost, but they can also reduce the impact to the climate. And that reduction of the greenhouse gas emission, we are certifying as the carbon credit. And that will become additional income for farmers. And we did a lot of activities in Thailand already. So we have been partnering with Kasesat University, and we did a trial, and we reduced the chemical fertilizer by 20%, but we didn't see any decrease of the yield. So, and we have submitted this document to the carbon credit certification body. So we are waiting those to be certified. We also doing the activity in India, Vietnam, Cambodia, Indonesia. So this is very simple business model. So we are trying to find a partner in Thailand in food and agriculture sector who has network with farmers. And if you guys are interested to partnering with Sagri, I want to share the revenue with 50-50 profit share, and by creating a carbon credit. So that's ending my presentation. So we really want to ensure that farmers will be able to receive additional income from the carbon credit generation by using satellite data. Thank you. はいありがとうございましたครับขอเสียงปรบมือครับผมครับโอเคครับเดี๋ยวมาแรปอัพกันสั้นๆนะครับ3บริษัทนะครับではちょっと簡単にですねその3社のプレゼンテーションを受けてのまとめていただきたいと思いますครับก็เดี๋ยวครับบริษัทแรกนะครับสำหรับท่านคนไทยอาจจะฟังนะครับคือเขาเป็นบริษัทที่สามารถคัสตอมไมซ์เลือกนะครับตัวประเภทของสาหร่ายเพื่อแก้ปัญหานะครับที่อยากจะแก้นะครับอย่างเช่นมีน้ำเสียออกมาเนี่ยสามารถที่จะออกแบบนะครับให้ตัวสาหร่ายเนี้ยนะครับครับสามารถที่จะเรียกว่าทานตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเรียกลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับให้まずアルカリバイオさんからですね微生物を使ってそもそも二酸化炭素を減らしたいというご要望にですねもう二酸化炭素を食べてくれる藻類を使って下げるとしかもカスタマイズしていろんな種類ですね選べるというのが一番の特徴かなと思いますนะครับสำหรับบริษัทที่2นะครับ Polar Star Space ซึ่งเป็นบริษัทที่
ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมเพื่อที่จะเรียกว่าป้องกันในการลดนะครับการแพร่กระจายของโรคพืชนะครับที่จะเป็นการช่วยลดฟู้ดลอสนะครับแล้วก็ลดความสูญเสียนะครับในทางการเกษตรนะครับでは2社目のポーラススペース衛星の技術を使ってですね、早期のその病気の発見ですねをし、フードロストの削減とかですねいろんな貢献ができているのかなと思います。แล้วบริษัทที่3นะครับซักกรีนะครับก็คือใช้บริษัทเทคโนโลยีที่เป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมเช่นเดียวกันเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ดินและลดปุ๋ยวิเคราะห์ดินและลดปุ๋ยนะครับทำยังไงที่การใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเราลดปุ๋ยได้แล้วก็สามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยนะครับでは3社目のサクリは同じく衛星情報を使ってですねいかに肥料を減らすかという技術をですね紹介いただいたのかなと思います。では3社にですねちょっと時間の関係でちょっと一つずつですね質問をしていきたいと思いますがครับก็เนื่องจากเวลาเหลือไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปในส่วนของถามตอบนะครับ panel discussion นะครับอาจจะขอลดเหลือนะครับคำถามละเรียกว่ารวบไปเลยกันนะครับでは2つの質問ですねちょっとまとめて実績プレゼンテーションの中にもご紹介ありましたので、あと今日、せっかくタイの会社あと在タイの日本の会社ですね数社来ていただいてますので、タイでの期待ですねどういったことを期待されて、で今日タイの会社とですね今回何社か、僕らの方で、アポイントもさせていただいたりとか、今日も日系の企業さんですね皆さん3社と名刺交換したくて来られている会社さんもあると思います。ぜひそういった期待値含めてですね少し一言3人からいただければと思いますนะครับก็ในส่วนของพาเนลนะครับก็เนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัดเดี๋ยวขออนุญาตรวบคำถามนะครับเมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องของตัวผลนะครับดำเนินการในประเทศไทยหรือในต่างประเทศมาแล้วนะครับก็อยากจะขอให้เขาเนี่ยช่วยพูดถึงความคาดหวังละกันนะครับ expectation นะครับที่เรียกว่ามาพรีเซนต์ในวันนี้อยากจะพาร์ทเนอร์แบบไหนนะครับวันนี้เรามีบริษัทญี่ปุ่นหลายบริษัทที่มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมให้ด้วยว่า同じ順番でじゃあ木村さんの方からはいすいませんタイでの期待とかですねぜひお願いします。ありがとうございます。ここから日本語日本語ではいで僕訳しますครับありがとうございます。結論から言うとタイでですね一緒に微細ソリも活用したソリューションとかプロダクトの開発をご一緒していただくパートナー企業を探しています。ですので事業開発の一環で来てます。ครับก็สำหรับบริษัทอัลเก้าไบโอนะครับก็อยากจะหาบริษัทพาร์ทเนอร์ที่นะครับเรียกว่ามาช่วยกันหาปัญหาและปัญหานี้เราจะแก้ด้วยตัวสาหร่ายได้อย่างไรครับตัวโซให้でちょっとスライドでもお見せしたんですが国内でですね20以上のプロジェクトをおかげさまで推進できるような体制になってきてますのでこのプラットフォームをタイに横展開をしていきたいというのが一番の背景です。ครับแล้วก็อย่างที่อธิบายเป็นในพรีเซนต์เมื่อสักครู่นี้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีโปรเจกต์ที่รันอยู่แล้วกว่า22โปรเจกต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในเมืองไทยเรามีโปรเจกต์นะครับมีบริษัทที่มาทำโปรเจกต์ร่วมด้วยก็จะยิ่งดีใจเป็นอย่างมากครับโดโซで具体的にはどういうプロジェクトが可能性があるかというところなんですけども一番今国内で、お引き合いをいただくのがCCUS ですねCO2 の回収という点とあと工場から出てくる排水を浄化したいあるいは有効利用したいということで、微細藻類にこの CO2 と排水を使わせるというようなアップサイクルのプロジェクトが非常に多くなっています。ครับแล้วก็ตัวโปรเจกต์ที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำเรื่องของ CCUS นะครับคือเรื่องของ Carbon Capture นะครับ Utilizer Storage นะครับอย่างเช่นน้ำเสียที่ออกมาจากโรงงานเราจะเรียกว่าหว่านหรือโยนนะครับสาหร่ายอย่างไรลงไปให้มันช่วยที่จะทานและบำบัดนะครับตัวน้ำเสียตัวนั้นนะครับโดโซでそこで育てた藻類もですね、健康食品だったり食品だったりあるいは飼料だったりバイオプラスチックだったりここはお客様の事業ビジネスによってアプリケーションをカスタマイズしていくというのをやってます。ครับแล้วก็ตัวสาหร่ายนะครับที่เอาลงไปบำบัดน้ำเนี่ยสามารถที่มาใช้ต่อไม่ว่าจะเป็นซัพพลีเมนต์นะครับเอาไปใช้เป็นอาหารหรือเป็นปุ๋ยนะครับหรือว่าเอาไปใช้นะครับประโยชน์อื่นๆต่อได้นะครับอีกด้วยนะครับなのでおかげさまでタイでもですね今呼吸石油大手の PTT さんからあとケミカルそして食品メーカーさんですねタイユニオンさんですとか台湾さんとか
そうですね、そういった会社さんとかと今いろんな商談をさせていただいているので、ぜひ引き続きパートナーを広げていきたいなと思ってます。ครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะครับแล้วก็กำลังจะหาโอกาสในการโปรเจกต์ร่วมไม่ว่าจะเป็นปตทนะครับแล้วก็บริษัทที่เป็นบริษัทนั้นเคมีอาหารนะครับไทยยูเนียนนะครับหรือบริษัทไทยวาเป็นต้นนะครับผมนะครับありがとうございました。特にですね今おっしゃっていただいた会社とあと先日ちょっと別の会話ですけれども、東南アジアの他の国でもタイを重点的に今動いているというなんかこうとてもタイ人として嬉しいコメントをいただいたんですが、こう大体日系企業に関しては何か一言もし期待とかなんかこう直接タイの会社とやるよりかはもし日系が入った方がやりやすいとか、ないしはタイに限らず日系もできることあるかどうかとかぜひ。そうですね、ありがとうございます。そういう意味では日系の企業の方でタイの現地で工場ですとかオペレーションを持っていらっしゃる会社さんともぜひお話しさせていただきたいですし、あと日系企業さんが例えばタイの財閥コングロマリットの企業さんとお付き合いがある場合はその企業さんの技術もレバレッジさせていただいて、なんかこう3社でジョイントベンチャーみたいな可能性もあるのかなと思ってますので、ぜひいろいろお話しさせていただけるとありがたいです。ありがとうございますนะครับก็นอกจากบริษัทไทยนะครับที่พูดเมื่อสักครู่นี้ครับบริษัทญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือใดๆก็มีโอกาสที่เรียกว่าจะมีความร่วมมือนะครับอาจจะเป็นความร่วมมือ3บริษัทใดๆต่างๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับผมในการที่มีความร่วมมือให้ตัวอาริโตเซมัสะนะครับก็จริงๆบริษัทนะครับ1บริษัทที่ไทยบิวเรจนะครับที่หรือบริษัทหลายๆบริษัทที่ทำเรื่องอาหารนะครับก็มีน้ำเสียออกเยอะนะครับน่าจะนะครับสนใจลองคุยกับทางบริษัทอัลโกไบโอนะครับはい、では続きまして、ポーラースタースペースに、川内さんにもお聞きしたいんですけれども、先ほどマレーシア、インドネシア、あといろんな植物ね、パーム、ライス、ラバー、バナナ、いろんな植物にこう展開できるんですけれども、タイにおいてはどういったこう植物だったり、どういったご期待、組み方とかされてますでしょうか。はい、ありがとうございます。基本的に私たちは今はオイルパームの農場の課題解決、病気発見などに集中はしてるんですけれども、そこでモデルが完成するとその他のなんていうかアグリカルチャーにも応用は容易にできるというふうに考えています。その病気の発見の仕方というメソドロジーは共通であるということですね。ครับแล้วก็สำหรับบริษัทโพล่าสเปซนะครับตอนนี้โฟกัสกับการไปวิเคราะห์นะครับโรคพืชของปาล์มนะครับเป็นหลักแต่ถ้าโมเดลปาล์มมันเรียกว่าอยู่ตัวแล้วมันสามารถที่จะแอพพลายไปใช้กับพืชประเภทอื่นได้ด้วยนะครับどうぞ。で、先ほどもお伝えしたんですけども、オイルパームというかパームオイルの生成というのは実は、インドネシア、マレーシアは2大国ですけど、3番目に大きいのがタイなんですよね。なのでそのタイに対しても同じことを期待したい、一緒にそのパームオイルに関するプロジェクトをやりたいと思っています。ครับแล้วก็ส่วนนะครับประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับเป็นประเทศที่มีเรียกว่าปริมาณการผลิตนะครับน้ำมันปาล์มสูงอันดับ2อันดับของโลกนะครับประเทศเป็นประเทศที่3นะครับซึ่งก็เลยอยากคาดหวังที่จะมีเรียกว่าคอร์ปอเรชั่นในลักษณะเดียวกันนะครับどうぞ。でここでとても大切なメッセージとしては、そのアグリカルチャーそのものの事業というとどちらかというとローカルの会社さん、地元の、コングロマリットとかそういう会社さんが中心となるので、私たちは直接そこにこうドアオープンしに行くわけなんですけども、ただ皆様と一緒に目指したいものっていうのはその周辺にあることも十分価値があって、例えばですね、私たちの会社を支えてくれている会社の一つは日本の花王という会社があります。でその花王というのはケミカルの会社です。でそのケミカルで、自然とか病気をキュアします。私たちが病気を発見することで花王のケミカルがより成功する。そうやって一緒に研究を進めています。ครับผมนะครับแล้วก็ความตัวอย่างความร่วมมือนะครับอย่างเช่นเขามีความร่วมมือบริษัทคาโอนะครับที่ทำพวกเครื่องสำอางนะครับซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีในการที่จะหาโรคนะครับในช่วง early stage แล้วคาโอก็ใช้ chemical เทคโนโลยีในการที่จะเรียกว่าไปรักษานะครับตัวโรคพืชเหล่านั้นมีหลายๆวิธีหลายๆ corporation ที่เราสามารถที่จะร่วมมือกันได้นะครับどうぞ。なので必ずしも農業とか病気発見ということではなくて皆様のテクノロジーと一緒に新しい社会課題解決の事業を作っていけたらなというふうに思っております。ありがとうございますนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าหาโรคพืชแล้วต้องไปทำกับเกษตรกรนะครับไม่ใช่เราสามารถที่จะมีความร่วมมือกับบริษัทนะครับในหลายๆรูปแบบได้นะครับเป็นตัวอย่างที่แนะนำไปทุกคนรู้จักครับありがとうございました。はいでは塚本さんどうぞ。はい、ありがとうございます。うちは農業に特化しているので、やっぱり農業の会社さんこちらに農家とネットワークを持っているような
農業会社さんであったり食品会社さんを探しに来ています。で強調したいのがですね、すでにタイでの実証は完了していてですね、タイの農地で実際に肥料を減らして生産量が落ちないようなものが分かってますので、本当に今日からでもですねプロジェクトを始めることがすぐにできる状態にあります。ครับครับก็สำหรับบริษัทซักรีนะครับก็เน้นเรื่องของเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ปัจจุบันในประเทศไทยมีการทำทดลองร่วมนะครับที่อยู่ใน presentation เมื่อกี้กับมหาวิทยาลัยและกับบริษัทที่ได้ผลสำเร็จแล้วในการลดปุ๋ยนะครับลดปุ๋ยนะครับแต่ยังได้ผลผลิตเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เลยสามารถที่จะเรียกว่าทำโปรเจกต์ร่วมกันได้เลยどうぞはいで先ほどスライドでも説明しましたが、このカーボンクレジットの事業というものは連携先の方から何かお金をいただくわけではありません。一緒にプロフィットを作ってシェアする形ですので、持ち出しがないビジネスモデルになっています。ครับแล้วก็ส่วนตัว business model ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมีเงินลงทุนนะครับผมคือเป็นการได้เครดิตมาขายแบ่งหาร2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจะลดต้นทุนการลงทุนตอนเริ่มต้นได้ครับどうぞはいなので、実際にプロダクションをしているような会社さんだけではなくて、原材料の調達をしている会社さんであったりだとか、そういうところも含めて広くお話をお聞きできればなと思っています。ครับเพราะฉะนั้นบริษัทที่อยากจะมาคุยเป็นพาร์ทเนอร์ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นบริษัทที่ทำเรื่องเกษตรกรรมเท่านั้นนะครับเป็นผู้ผลิตก็ได้นะครับเป็นเทรดดิ้งก็ได้มีได้หลายๆอุตสาหกรรมให้ありがとうございましたもうどうぞはい東南アジアにおいてやっぱりタイというのは我々が主にターゲットにしているお米だったりサトウキビが非常に大きく取れる国だと認識していますし、また一方でその農家の方の収入がまだまだ高くないというこの2つの問題があるので、うまくこのカーボンクレジットを作ってですね農家の副収入にしつつお米だったりサトウキビの産業を元気づけていきたいなと思っています。ครับแล้วก็สำหรับประเทศไทยนะครับมีเรียกว่าพืชหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับหรืออ้อยซึ่งสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีของซักรีได้ด้วยนะครับซึ่งก็อยากที่จะอัดแอปนะครับตัวใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับแล้วก็ทำไอตัวโครงการคาร์บอนเครดิตนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับในประเทศไทยครับให้ありがとうございましたนะครับก็เดี๋ยวขอแนะสรุปปิดท้ายนะครับเดี๋ยว最後にちょっとラップアップして今日のステージを終えたいと思いますがนะครับสำหรับวันนี้นะครับ3บริษัทนะครับเป็น3บริษัทที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นนะครับในการที่จะเรียกว่ามาหาพาร์ทเนอร์ในต่างประเทศที่ว่าまずこの3社ですけれどもいろんなその事業でもですねよくお会いする日本を代表する3社でございますというのはタイ語で今紹介したことですねนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากที่จะให้ถือเป็นโอกาสนะครับในการทำความรู้จักและนำบัตรใดๆนะครับแล้วก็อยากที่จะให้บริษัทที่อยู่ในที่จัดงานในที่นี้ได้มีโอกาสคุยกับ3บริษัทด้วยนะครับこの2社さんは展示もされてますよねはいนะครับก็มี2บริษัทนะครับที่มีเรียกว่าออกบูธอยู่ด้วยนะครับถ้ามีเวลาอยากไปเดินชมด้วยนะครับให้では今日ですねこの3社もしっかり来場いただいている日本の会社もそうですけれども僕いろんなビジネスマッチングを手伝いさせていただいていますが僕らが何千回電話かけるよりも今日皆さんお会いすべきタイの会社さんはこの会場に全部集まってますなので、終わった後ですねいろんなブース訪問して名刺交換いただくだけでもですねひょっとしたら来年僕の仕事は来ないぐらいいろんな会社さんが集まってますのでぜひこれをチャンスにですね名刺交換していろんな情報を収集しかつ、この 2社この後です終わったら名刺交換とあと2社さんはずっと展示もしているので、終わったらぜひ情報交換のチャンスにも生かせればと思ってますนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบริษัท3บริษัทสตาร์ทอัพจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจัดร่วมโดยโครงการ TJI นะครับกับทาง Sustain Expo 2023 ในปีนี้ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ3ท่านด้วยครับผมขอบคุณครับโดมありがとうございましたありがとうございましたขอบคุณครับผมนะครับ